Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты инспекцион азылд цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ скуса гемодиализы аппарат. Бадзырд дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл куыд бандавдзӕн ацы хъуыддаг иумиагӕй нӕ республикӕйы цардыл? Бӕрӕгбонон мадзӕлтты нывӕзт куыд цӕттӕ кӕны нӕ республикӕ йӕхи уӕлахизы бонмӕ? Цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад кӕй нӕ кусы, уый ӕрмӕст ӕнӕхъусдарддзинад нӕу, фӕлӕ рынчынты удӕн тӕссагдзинад дӕр. Карзӕй банысан кодта Гаглойты Алан республикон рынчындонмӕ йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы. Ам гемодиализы аппараттӕ кӕй нӕ кусынц, уый тыххӕй президент равдыста цӕхгӕр ӕнӕразыдзинад ӕмӕ министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд бадзырдты бындурыл цыбыр ӕмгъуыдмӕ проблемӕ иуварс ӕрцӕуа. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр инспекцион азылды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хъусдард аздӕхта хӕлд гемодиализы аппаратты уавӕрмӕ. Президент ӕрдомдта, цӕмӕй ацы хъуыддаг бамбарын кӕна ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. У нас есть аппараты, они не работают. Это зависит. Министр бамбарын кодта, зӕгъгӕ, аппараттӕм ӕппынӕдзухӕй хъусдарын хъӕуы сӕ техникон уавӕрмӕ ӕмӕ уыцы компаниимӕ та бадзырдтӕ нӕй. Гаглойты Алан карзӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад кӕй нӕ кусы, уый ӕрмӕст ӕнӕхъусдарддзинад нӕу, фӕлӕ ма рынчынты удӕн тӕссагдзинад дӕр. Ӕнӕниздзинады къабазмӕ ахӕм уӕлӕнгай ахаст нӕй гӕнӕн ӕмӕ ӕрдомдта, цӕмӕй ацы фадыджы уа фӕткӕвӕрд. Где ваше предложение? Почему договор? И все. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ саразой ӕппӕт бадзырдтӕ аппараттӕ скусын кӕныны фӕдыл, ӕмӕ министр йӕхӕдӕг хыгъд радта бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Президент ма карзӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмбӕлон хъусдард чи нӕ дары, уыдон сӕрмагондӕй дзуапп дӕтдзысты сӕ архайды тыххӕй. Гемодиализы фарст у адӕймаджы цардыл баст ӕмӕ оперативонӕй скъуыддзаг куы нӕ рцӕуа, уӕд рынчынтӕн хӕссы тӕссагдзинад. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Хорз фадат социалон лӕггӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл нӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн бадзырд йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд фӕхуыздӕр уыдзысты цӕрджыты царды уавӕртӕ ӕмӕ фидардӕр кӕндзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ. Ацы фарсты фӕдыл нӕ исӕн къордӕн комментаритӕ радта ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарстытӕ ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бадзырд йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд уый фадат ратдзӕн республикӕйы цӕрджытӕн социалон лӕггӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн, фӕкъаддӕр кӕндзӕн зындзинӕдтӕ. Ӕфсӕддон пенси сфидар кӕныны рӕстӕджы цы зындзинӕдтыл рацӕуынц, уыдон ӕмӕ йын иумийагӕй сисгӕ ис ахсджиаг политикон нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Джиоты Ӕхсар банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕткӕвӕрд фыст ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты барамынды. Документ предполагает еще наличие механизма его реализации. Этот механизм будет прописан, как вытекает из текста соглашения, в указе президента Российской Федерации. Ожидаем, что в ближайшее время этот указ будет издан. Ныр уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны уавӕр фӕхуымӕтӕгдӕргондӕй саразыны фӕстӕ 80 азы кӕуыл сыххӕст, уыдонӕн сӕ бон у пенситӕ, медицинон лӕггӕдтӕ ӕмӕ социалон льготӕтӕй пайда кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад дӕр райсынӕн, банысан кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Наличие гражданства России предполагает определенный набор социальных льгот. Это в том числе и пенсии, какие-то медицинские вопросы, это вопросы образования и другие, которые дает российское государство для своих граждан. Поэтому вступление в гражданство России даст возможность тем нашим жителям, которые нуждаются в улучшении своих социальных условий, по медицине, по образованию, другим факторам, уже как граждане России на это претендовать. Фӕхуымӕтӕгдӕргонд лӕггӕдтӕй пайда кӕнын ахсджиаг къахдзӕф у Хуссар Ирыстоны цӕрджыты цардӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны ӕмӕ социалон гарантитӕ фӕфидардӕр кӕнынӕн. Документ имеет важное значение, поскольку есть определенное количество жителей Южной Осетии, которые желают приобрести, вступить в гражданство России. Здесь надо понимать, что Гражданство будет предоставляться в упрощенном порядке, но упрощенный порядок не говорит о том, что это можно будет сделать без соответствующих проверок. Эти проверки российские коллеги будут проводить, поэтому определенное время на эти все процедуры, конечно, уйдет. В документе прямо указано, что те жители Южной Осетии, которые на момент признания России Южной Осетии, это на 26 августа 2008 года, являлись гражданами Республики Южная Осетия, они могут в упрощенном порядке подать документы для вступления в гражданство России. Сама процедура в основном будет проходить в посольстве России в Южной Осетии. Более детальная информация, конечно, со стороны наших коллег будет. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинады бадзырд къорд фарстыты кӕй скъуыддзаг кӕны ӕвзонг адӕймӕгтӕй йӕ зӕрдӕ ӕфсӕддон службӕ рацӕуын кӕмӕн ис, уыдонӕн. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй республикӕйы гарзджын тыхты чи баслужбӕ кодта, уыдон сӕрибаргонд цӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕдты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг службӕ рацӕуынӕй. Отдельно в статье 5 прописаны моменты, которые говорят о том, что граждане сторон, которые прошли военную службу на территории одной стороны, не призываются или могут не призываться уже на территории второй стороны. То есть, если человек отслужил, скажем, в Южной Осетии, то в Российской Федерации необходимости служить уже нет. Бирӕ рӕстӕг не мбӕстӕгтӕ цыфӕнды ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый фӕхуыздӕр кӕндзӕн цӕрджыты царды уавӕртӕ ӕмӕ фидардӕр кӕндзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ацы куыст у вазыгджын ӕмӕ домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ, банысан кодта йӕ раныхасы историон хъуыдыкӕнынады центры къухдариуӕггӕнӕг Зассеты Жанна. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр хайад райстой Мӕскуыйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты тыххӕй информаци агурыны фӕдыл форумы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Уӕлахизы стайӕм азы цытӕн Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты фӕдыл информаци агурыны фӕдыл организациты форум. Мадзалы хайад райстой фӕндзайӕ фылдӕр бӕстӕйы Америчы Иугонд Штаттӕ, Япони, Швейцари ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хайадисджыты хсӕн уыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Историон хъуыдыкӕнынады центры къухдариуӕггӕнӕг Зассеты Жаннайы сӕргълӕудӕй. На форуме все, кто был в Швейцарии, был человек, с Коста-Рика был человек, то есть все государства, Япония, все, но больше всех на встречу, и в том числе и Болгария, были швейцарцы, они, у них захоронение. У них захоронение русских военнопленных. Я очень не хотела бы говорить, но у нас очень много людей погибло в концлагерях. Из концлагерей редко кто уходил и выходил, и возвращался. Поэтому это, конечно, самая тяжелая страница нашей работы, но найти, где их захоронение, это очень сложно. Ну, вот, коллега из Швейцарии, Артем, мы его так на русский манер называем, он сразу переслал мне фамилии захоронений. Это советские военнопленные. Но для них, для всех мы русские на Западе. Поэтому среди них, среди этих списков мы ищем фамилии, которые бы показали, кто он и откуда этот осетин. И поэтому это тоже большая работа. И в Финляндии есть, опять-таки, захоронение, там захоронено 60 человек, и это захоронение называется «Лесом мертвых». И вот этот Артем обещал туда поехать, достать эти списки и переслать нам, чтобы, может быть, среди них мы найдем у кого-то прадедушку там. Потому что когда поисковики работают и находят хоть одну фамилию, мы радуемся. Форумы Зассеты Жанна радзырдта центр цы куыст кӕны, уый фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыст у вазыгджын ӕмӕ домы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ. Сӕ хӕстӕ ноджы хуыздӕр сӕххӕст кӕнынӕн центрӕн ӕххуыс кӕнынц волонтертӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕнды цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Многие рассказывали о своих проблемах. Я тоже говорила о том, что в центр входит и бессмертный полк, международным со статусом будет в нашем центре. То есть мы одни и те же люди, которые занимаемся. Сюда коллективным волонтером бессмертного полка у нас стала женская организация во имя будущего «Все матери». Они сказали, зачем ты где-то ищешь? Мы готовы стать коллективным волонтером и будем помогать. И они помогают. И это и долг, опять-таки, перед этими мамами. Они забывают, что у них, они могут это время посвятить семьям, они приходят сюда, они работают с документами, с архивными документами. И у меня надежда, что Обязательно мы найдем всех без вести пропавших в 41-м, 45-м. Зассеты Жанна ма радзырдта форумы Монголийы минӕваримӕ цы цымыдисон цау ӕрцыд, уый фӕдыл. На этом форуме был представитель Монголии. И когда мне дали слово, я выступила, и после выступления она подходит ко мне и обнимает меня. Маленькая такая женщина, она из Монголии, сама монголка по национальности. Она подошла и говорит: вы знаете, вы родственница нашего Исса Априева. И я сказала: да, я родственница. И мне было очень приятно, это как награду она мне вручила. И она рассказывает, как ценят в Монголии Иса Александровича. Я рассказала тоже то, что я знаю по истории, по нашему бессмертному полку. И она сидела и записывала что-то, что она не знала. Про Сталинградскую битву немножко рассказала, про многие такие случаи, когда мы гордимся, что он был осетин. Форумы хайадисджытӕ бадзырдтой ацы фӕдыздӕхӕны ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Не мбӕстӕгтӕй Уӕлахизы бонмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоны хсӕн уыд Знауыры районы Мугуты хъӕуы фӕсивӕд дӕр. Абон районы цӕрджытӕ сӕрыстыр сты фашизмы ныхмӕ удуӕлдай тохты хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыхъӕд чи вдыста, уыдонӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты кӕд бирӕ адӕм бабын, уӕддӕр сӕ рухс нӕмттӕ ӕнустӕм баззайдзысты цӕргӕйӕ, сӕ кадӕн ам дӕр ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ фӕуазӕг ацы хъӕумӕ. Фашизмы ныхмӕ тугкалӕн хӕст бандӕвта Знауыры районы Мугуты хъӕу цӕрджытыл дӕр. Ацы хъӕуӕй фронтмӕ ацыд 111 адӕймаджы, фӕлӕ сӕ сӕрыгасӕй сыздӕхт 49. Тохы быдыры чи фӕмард ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы хӕстонты номыл се мхъӕуккӕгтӕ сывӕрдтой цырт. Сарӕзтой 1981 азы. Мӕ сарӕзтой бӕрӕг чи фесӕфти Фыдыбӕстӕйы хӕстӕ, уыдонӕн. Аразгӕ та скодта нӕхи хъӕубӕстаг уыди скульптор Чилӕхсатӕй Валодя. Нӕхъӕн хъӕуы адӕм ӕртымбыл сты мӕ иу зиутӕ ракодтой мӕ куыстой мӕ нӕхи фӕрӕзтӕ афтӕ сарӕзтам мӕ. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕубӕсты фӕсивӕд хӕцыдысты фронты алы рӕтты. Се хсӕн уыд, денджызон флоты чи службӕ кодта, ахӕмтӕ дӕр. Алчидӕр сӕ йӕхи сӕрмагонд хайбавӕрд бахаста уӕлахиз ӕввахс кӕныны хъуыддагмӕ. Фронты хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй дзы бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хорзӕхтӕ ӕмӕ риуылдарӕн нысӕнттӕй. Офицертӕ ссыдысты, чи капитан уыд, чи майор уыд, ахӕм иттӕ хӕсты. Бирӕтӕ 49 азмӕ дӕр не ссыдысты, ахӕмтӕ дӕр уыди. Таладжы морфлоты дӕр уыди иу Гӕбӕраты Илья Николаевич, именно бынтон рагмӕ ссыди. Иу 85 азтӕм уым службӕ кодта. Зӕрдтой, алчидӕр зӕрдтой, се куыд уыдысты, уыдысты, уӕдӕ. Советон адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоны хсӕн уыдысты Бестауты Султаны фыды ӕфсымӕртӕ дӕр. Сӕ иуыл цыд 11 азы, иннӕуыл та 21. Уыдон нал сыздӕхтысты тохы быдырӕй ӕмӕ ныры онг дӕр нымад цӕуынц ӕбӕрӕг сӕфтыл. Мӕ хӕрзфсымӕртӕ дзы дыууӕ ссыдысты. Мӕ хӕст цалынмӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ дӕр службӕ кодтой. Мӕ стӕй ма сӕ гыццыл цыдӕр бӕрӕг ӕрцыди хӕсты райдианы ӕмӕ 41 азы, ӕвӕццӕгӕн, уже хӕст ам райдыдта Харков, иу Харковы службӕ кодта, иннӕ Львовы ма фӕтчан йӕ фӕхъуыдысты мӕ сӕ ницы бӕрӕг уыди, фӕлӕ же интернеты афтӕ ма же мӕ лӕппу-иу ссардта афтӕ Братский могилайы ныгӕд ссыди уыммӕ. Кӕм? Под Харковумӕ уым. Бестауты Солтан йӕхӕдӕг нӕ зыдта йӕ хъӕбатыр хиуӕтты, фӕлӕ хъомыл кодта сӕ хӕстон хъӕбатырдзинӕдты хабӕрттӕм хъусгӕйӕ. Уыцы историтӕ ныр дӕр лӕвӕрд цӕуынц кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Ӕрвыл аз дӕр фарӕстӕм майы хъӕуы цӕрджытӕ ссарынц Советон Цӕдисы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Цырты раз фӕуадзынц бӕрӕгбонон митингтӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, фӕсивӕд ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц, цӕмӕй цырты алыварс уа сыгъдӕг. Ныр дӕр та нӕ исӕн къорд хъӕуы цӕрджыты баййӕфта ӕфснайгӕйӕ. Мӕнӕ нӕм скъолайы сывӕллӕттӕ дӕр осӕм сыгъдӕг кӕнынмӕ фӕкӕсынц, стӕй тырысатӕ ӕрсауынджын байдайӕм, веноктӕ же сывӕрӕм. Цырты алывӕрстӕ хӕрзарӕзт кӕнын у хӕсты азты фӕлтӕрӕн кад кӕнын. Уыдон сӕрыстыр сты фашизмы ныхмӕ удуӕлдай тохы хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыгъӕд чи вдыста, уыдонӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ничи ферох, ницы ферох. Уӕлахизы диктант ахӕм номимӕ фыстой абон Цхинвалы районы цӕрджытӕ. Уӕлахизы бонмӕ районы ныридӕгӕн уагъд цӕуынц акцитӕ ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ. Абоны диктантмӕ йӕ хайадисджытӕ равдыстой бӕрнон ахаст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ районы уагъд цӕудзысты азы фӕудмӕ. Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайад абон фыста Уӕлахизы диктант ахӕм номимӕ: Ничи ферох, ницы ферох. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстыл фыст уацмыстӕ скъуыддзӕгтӕ каст хайады методист Цъӕхилты Светлана. Диктант фыстой хъӕуы цӕрджытӕй райдайгӕ суанг районы администрацийы кусджыты онг дӕр. Милицӕйы кусджытӕ, сельсоветты хистӕртӕ, культурӕйы адӕм, собесы кусджытӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ахуырады хайады кусджытӕ дӕр. Валы район куыд алыхатт дӕр хаххӕй кӕнын, куыд алыхатт дӕр, афтӕ та ацы хъуыддаджы дӕр фӕстӕмӕ фӕлӕууыдис. Куыд ӕппӕт республикӕ, афтӕ Цхинвалы район дӕр йӕхи лӕмбынӕгӕй цӕттӕ кӕны Уӕлахизы бон банысан кӕнынмӕ. Районы цасдӕр рӕстӕджы уагъд цӕуынц алыхуызон акцитӕ, культурон мадзӕлттӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм нӕ, уыцы ахуырадон уагдӕтты дӕр бацӕттӕгонд цӕудзысты юбилейон мадзӕлттӕ. Сонгуартӕ декабры онг Уӕлахизы бон нысан кӕнджыстӕм. Цхинвалы районы стыр кад кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн, уымӕн ӕмӕ та уал азы фӕстӕ ныр нӕ фӕсивӕды бахъуыд фашизмы ныхмӕ ногӕй тох кӕнын. Ныр дӕр та ирӕттӕ ӕппӕт фронтты дӕр сӕхи ӕвдисынц ӕцӕг хъайтартӕй, куыд дард 1445 45 азты, афтӕ. Загътам, сулӕфыдыстӕм ныр, фӕлӕ та нӕй хъыгагӕн, дард Украинӕйы уӕхӕдӕг ӕвдисӕн стут, уыщрон дӕр та ныртӕккӕ суыдзӕн тох сӕуый. Хӕссон дӕр нӕ кӕстӕр фӕсивӕд, нӕ лӕппутӕ уыщрон. Диктант ныффыссынмӕ хайадисджытӕ бацыдысты бӕрнонӕй. Уӕлахизы диктанты фӕуды фӕстӕ районы администрацийы цур культурӕйы хайад равдыста концертон программӕ дӕр. Тбилисы хъӕуы сабиты цӕхӕрадоны хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодтой Уӕлахизы боны цытӕн. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн мадзӕлттӕ Цхинвалы районы уагъд цӕудзысты азы фӕудмӕ. Четкъуты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Концерттӕ, фильмтӕ, равдыстытӕ, спектакльтӕ. Уӕлахизы бонмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты нывӕдз бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Уыдоны иу хай ныридӕгӕн уагъд цӕуынц. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй цӕттӕ цӕуынц акцитӕ ӕмӕ иумиаг программӕтӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕджы. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл ӕстӕ азы хӕстмӕ культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта мадзӕлтты егъау нывӕз ӕмӕ уагъд цӕудзысты ӕппӕт республикӕйы. Юбилеймӕ бацӕттӕгонд мадзӕлтты иу хай ныридӕгӕн дӕр уагъд ӕрцыд. Уыдон нымӕцы адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд» ӕмӕ Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны концерттӕ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермены азы дӕргъы ӕнӕаргъӕй уагъд цӕудзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстыл фильмты сеанстӕ. Дыууын фӕндзӕм апрелы 11 сахатыл Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы фойейы уагъд цӕудзӕн сывӕллӕтты нывты равдыст конкурс «Бузныг царды тыххӕй». 25 числа в 11 часов у нас открытие выставки в библиотеке имени Анахарсиса. Добро пожаловать. Еще две выставки будут проходить. Одна будет проходить в Национальном музее, который готовит музей. Она начнется 7 числа. Вторая выставка будет проходить в Государственном киноконцертном зале «Чермен». 3 числа это выставка наших художников. Просим посещать телеграм Министерства культуры и все анонсы и по времени, и вообще по всем мероприятиям мы будем давать именно там. Цӕттӕгонд цӕуы культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы хореографион спектакль «Райгуырӕн бӕстӕ». Хайад дзы исынц скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ иууылдӕр. Сӕвӕрдта курдиатджын хореограф Чилӕхсаты Георги. Постановка будет проходить 7 мая в Госдрамтеатре имени Коста Хитагурова. Наш государственный театр готовит новый спектакль. Премьера планируется в конце месяца, в конце мая. И спектакль называется «Вечно живые». Режиссер спектакля Казбек Челиев. Также у нас будут концерты. На площади будет концерт 9 мая в 18:00, на котором будут выступать наши популярные артисты эстрады, а также будут приглашенные артисты из Северной Осетии. Паддзахадон эстрадон ансамбль «Мемориал» цӕттӕ кӕны концерттӕ. Уыдон уагъд цӕудзысты республикӕйы ӕппӕт районты. Концерттӕ уагъд ӕрцӕудзысты проект «Фронтовые бригады»-йы фӕлгӕтты. Ансамбль сыххӕст кӕндзӕн хӕстон азты зарджытӕ. Называется он «Фронтовые бригады». Это у нас новый проект. Я надеюсь, он людям очень понравится. Как он будет проходить? То есть наши артисты, талантливые из этого ансамбля, в военной форме будут давать концерты в Знаурском районе, в Джавском районе, в Ленигорском районе и в двух точках нашего города. Скорее всего, это будет Жилмассив и Кафеза. И их будет сопровождать полевая кухня. То есть мы для населения этого района организуем концерт. Вот как были в военное время наши артисты, да, вот знаменитые выезжали и давали вот концерты. То же самое мы сделаем по городу. Вот. И полевая кухня будет сопровождать каждый этот концерт. Ӕртыккӕгӕмӕй фарастӕм маймӕ уагъд цӕудзӕн традицион акци «Георгиевская лента». Все районы бывают предупреждены, и в 12 часов начинается акция по всей республике. Стартует она от вечного огня. Дети возложат гвоздики, 80 гвоздик, учитывая то, что мы сейчас празднуем 80-летие Победы. Уымӕй дарддӕр ма фӕнд кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлд Уӕлахизы волонтертӕй штаб байгом кӕнын. У нас планируется открытие штаба Всероссийского движения «Волонтеры Победы». Сейчас у нас идут переговоры с центральным штабом. Мы хотим приобрести вот эту униформу волонтеров Победы и одеть волонтеров. И вот все мероприятия будут как бы основаны на, именно вот на этих как бы волонтерах. Очень активно нам всегда помогает гимназия «Альбион» в проведении этих мероприятий. Большое им спасибо и всегда на высоком уровне. Вот. И поэтому мы сейчас хотим вот объединить вот эти два как бы коллектива, то есть волонтеры Победы, тут наши волонтеры и Альбион, и другие учащиеся, и так провести эти акции. Фарастӕм майы театралон фӕзуаты уыдзӕн ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыд. Уый фӕстиуӕгӕн культурӕйы министрад сиды республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хӕсты сӕхиуӕттӕй хайад чи иста, уыдон хуыз истытӕ бацӕттӕ кӕной ӕмӕ сӕ ӕрбахӕссой министрадмӕ. Шествие бессмертного полка, конечно, мы опять организуем. У нас есть сейчас обращение к населению. Если у кого-то остались фотографии дома, которые не, я имею в виду фотографии ветеранов, которые еще не как бы оформлены в рамки, вот как мы их проносим обычно во время шествия, просим обращаться в Министерство культуры, мы поможем организовать вот этот момент и распечатать фотографию, и оформить ее, чтобы каждый смог вынести фотографию своего родного, близкого человека, члена семьи ветерана Великой Отечественной войны. Министрадӕн ма бахӕсгонд ӕрцыд ӕнусон артыл сывӕрынмӕ кады гирляндӕ дӕр бацӕттӕ кӕнын. Уым уагъд цӕудзӕн чысыл концертон программӕ дӕр. Фарастӕм майы парады фӕстӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон программӕ. 9 мая после парада Победы на летней сцене кафе «Винченцо» будет проходить праздник для детей, правнуки Победы. Ждем всех желающих. Просьба после парада детей приводить прямо к этой сцене. Мы организуем для них праздник, в котором будут принимать участие наши детские творческие коллективы. Культурӕйы министрад ма иумиаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон службӕимӕ, Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварад ӕмӕ республикӕйы Национ банкимӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Али, Мырсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дун фӕндзӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд. Уардзӕн къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 18 ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕтымыл нӕ радон фембӕлдмӕ.